Wel, croeso nôl i'n astudiaeth, oherwydd y cwrdd gweddi cenhadol a cwrdd eglwys, dyn ni'n di cael astudiaeth ar we ers ychydig. Felly, croeso nôl, a dyn ni'n parhau efo'r cyfres byr yma sy'n edrych ar adnodau sy'n pwysleisio ein gilydd neu eich gilydd, yn dyletswydd ni tuag at ein gilydd. Gadewch i ni troi at Duw mewn gweddi. O dad, gawn ni ofyn. Y byddwn ni wrth ni ddarllen da air a galed i esbonio bod e'n taro ni gymaint rwy ti wedi delio'n a gyda ni mewn ffordd cariadlon bod rhaid i ni garu ein gilydd. Helpa ni o dad, nid yn unig i ddeall, ond i ryfeddu ac i cael yn traws newid gan dy wirionedd. Amen. Dwi am ddarllen o Efengyl Ioan, pennod 13, adnodau reit enwog, adnodau 31-35. Y gorchymyn newydd yw'r teitl a gallwch chi gesio o hynny. Mae'r pwnc sydd gyda ni yw caru ein gilydd. Ioan 13, adnod 31. Ar ôl i Judas fynd allan, dywedodd Iesu, y nawr y mae mab y dyn wedi ei ogoneddi a Duw wedi ei ogoneddi yn ddo ef. Ac os yw Duw wedi ei ogoneddi yn ddo ef, bydd Duw yntau yn ei ogoneddi ef yn ddo'i hun ac yn ei ogoneddi ar unwaith. Fy mhlant, am ychydig amser eto byddaf gyda chwi. Fe chwiliwch amdanaf? Ar un a ddwedau sydd rhaid ddew on rwyf yn nawr yn ei ddweud wrth i chwi hefyd. Neu allwch chi ddod lle rwyf fi'n mynd. A rwyf yn roi i chwi o'r chymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu'ch gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth yni bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. Nawr yn y gyfres yma am eich gilydd, dyn ni di edrych ar ein dyletswyddo tuag at ein gilydd, golchi traed ein gilydd i ddechrau, wedyn bod ni'n aelodau ein gilydd, nawr caru ein gilydd. A'r adnodau dwi'n newydd darllen yn arbennig adnodau 34 a 35, a'n bod ni'n cael gan Iesu Gris gorchymyn newydd i ni garu ein gilydd. Nawr, y ffordd dwi eisiau goleuo yr adnod yma yw trwy gofyn y cwestiwn, sut yn y byd mae e'n gorchymyn newydd? Oherwydd mae yna rhywbeth tebyg yn yr Hen Testament yn wir. Pan nath rhywun gofyn i Iesu Gris pyn o'r gorchmynion mwyaf pwysig, mae'n deud, caru'r arglwydd dy Dduw a holl galon, ac wedyn, caru dy gymydog fel ti dy hun, yn dyfynnu o Leviticus 19 ac adnod 18. Wel, mae hwnna'n reit debyg. Sut felly mae e'n gorchymyn newydd? Dwi eisiau nodi tair ffordd sut mae e'n orchymyn newydd. Cynta i gyd, dyn ni'n caru pobl newydd. Nid caru cyd-ddyn sydd yn yr adnod yma. Nawr, mae hwnna'n holl bwysig, wrth gwrs, bod ni'n caru ein cyd-ddyn yn gyffredinol. Ond mae Iesu Grist fan hyn yn sôn am gariad mwy, cariad teulu, ond teulu y ffydd yn yw cariad cymdeithas Cristnogol sydd gyda fe mewn golwg fan hyn. Mae'n amlwg oherwydd tipyn o bethau, cynta i gyd, dechrau'r paragraff, ar ôl i Judas fynd allan, dywedodd Iesu, neu y brydychwr, meddwl am fe wedi mynd, cariad at Cristnogion. Ond mwy felly, oherwydd beth mae'n deud ar diwedd adnod 35, y cariad yma bydd yn dangos i bawb mae disgyblion i mi ydych. Yn yw, dyma cariad disgyblion at ei gilydd, yr hyn sy'n dangos eich bod chi yn disgyblion. Nawr, sylwch, mae yna newid mawr
ar ddigwydd. Mae'r eglwys mynd i dod i fod. Cynt mae pobl Dduw wedi bod yn genedl yr Iddewon, er bod dim pob un yn go iawn. Ond nawr mae yna newid mawr. Mae pobl o pob llwyth ac iaith dros y byd yn mynd i dod yn aelod o pobl Dduw. A mae'r eglwys mynd i gael ei geni. Disgyblion i Iesu. A'r glyw sy'n clymu'r eglwys at ei gilydd yw cariad. Yr un y dylen nodweddu'r eglwys yw cariad. Ydy yn iawn yn bod ni'n caru cryd, ddrwg yn ni, caru cyd Cristnogion yn fwy na pobl eraill. Wel, cynta gyd, os ydych chi'n dod yn Gristion, dylech chi fod yn caru pawb yn fwy, dylech chi fod yn person mwy cariadlon. Ond eto, byddwch chi yn caru mewn ffordd gwahanol. Byddwch chi methu am peidio a wneud caru Cristnogion yn fwy. Mae gennych chi undod tregwyddol gyda nhw. Mae nhw'n rannu'r un profiad â Iesu Grist. Yr un profiad o Iesu Grist a beth sydd gyda chi, yr un brwydr efo pechod. Mae'r tynfa yna yn wir, mae'n cael ei nodi fel un o'r profion eich bod chi'n Cristion, bod y tynfa yma as Cristnogion eraill. Felly mae Iesu Grist yn gweud, yn sgil y ffaith bod fi'n mynd i creu y cymuned newydd, yr eglwys newydd, dwi'n rhoi gorchymyn i chi. Fel fy nisgyblion, fel fy eglwys, carwch eich gilydd. Felly dyma un o gorchmynion sylfaenol eglwys y testament newydd sydd yn parhau hyd heddiw. Dyn ni'n caru ein gilydd. Felly mae'n gorchymyn newydd ynglyn â pwy rydyn ni'n caru. Mae'n gorchymyn newydd hefyd oherwydd bod yna cymhelliad newydd. Nawr mae'r cymhelliad newydd mae'i weld yn amlwg yn adnod 34. Yr oedd yn rhoi i chwi o'r chymu newydd, carwch eich hilydd, y sylwch, fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwi i garu eich gilydd. Nawr, dyn ni'n gweld felly anogaeth newydd i ddechrau am sut dyn ni'n caru'n gilydd, achos bod Crist wedi caru ni. Weithiau mae rhywun yn deud am ryw berson, chi'n bod beth mae wedi ffeindio fe'n anodd caru pobl, achos i magwraeth gafodd e ddim i garu fel plentyn gafodd e, magwraeth trist, a dwi'n gwybod sut i caru mewn teulu ac yn y blaen. Wel, ga i ddeud hyn. Mae'r Cristion wedi gael i garu. Mae Duw wedi caru fe. Mae Crist yn i garu fe. Ac wedi caru fe mewn ffordd rhyfeddol. A gymryd yw'r cariad sydd wedi cael ei tywallt arno ni, mae'r darlun yn dod yn yr emyn byddwn ni'n canu ar y diwedd. Dyma gariad fel y moroedd. Tosi'r ieithau fel y llu. Cariad megis diliw yn tywallt arno ni. Os dyn ni wedi cael yn caru gymaint, bydd na splashes o'r cariad yna yn tywallt allan i pobl eraill. Felly, o styried bod Iesu'n caru ni gymaint, dyn ni'n caru eraill. Mae Iesu Grist yn deud hwn, jes cyn mynd i'r groes, drosto ni. Ond gallwch chi cymwysio mewn ffordd chydig bach yn wahanol hefyd. Os ydy Iesu Grist yn caru Cristnogion, a ni'n dweud bod ni'n caru Iesu Grist, rhaid i ni garu pwy mae Crist yn caru. Nawr dwi wedi iwsio'r esiampl yma nifer o weithiau, ond mi'n credu bod e'n dod ar pwynt adre. Mae rhaid i fi ddelio i gael rhyw esiampl. Gwedwch bod fi'n mynd nawr at Gwyn yn yr eglwys. A fi'n mynd at Gwyn ac yn deud, Gwyn, dwi'n dod mlaen yn gret gyda ti. O, dyn ni'n hapus efo'n gilydd, yn cydweithio ac yn y blaen.
Ond, Gwyn, sut yn y byd nes ti priodi Glenys? O, dwi'n casau Glenys. Dych chi'n gwybod bod fi ddim yn golygu hwnna go iawn. Ond y pwynt ydy hyn. Byswn ni'n brifo, Gwyn. Byswn Gwyn yn gwylltio, Gwyn ddim yn un i gwylltio, ond byswn hwnna'n dod yn reid agos ar gael Gwyn i wylltio. Right? Sut gallwch chi ddeud hynny wrth y person? A dyn ni'n deud rhywbeth tebyg wrth Iesu Grist? Pan dyn ni'n cwyno am gyd Cristnogion, dyn ni'n cwyno wrth Iesu Grist, pam yn y byd wyt ti'n caru y person yma i ti wedi rhoi dy fi'n deud rhywbeth yn erbyn y person, wyt ti wedi caru gymaint fel y ti'n rhoi dy fywyd drosto fe? Ac y ti'n ymyfrydu'n fe, ac y ti'n sancteiddio fe? Mae'r ffaith bod Christ yn caru ni yn neud i ni caru pobl eraill. Mae'r ffaith bod Christ yn caru pobl eraill yn glygu rhaid i ni fod yn ofalus i'w caru nhw hefyd. Mae'n anogaeth i ni. Ond nid jyst yn anogaeth, ond yn esiampl felly, meddwl fe yn canol yr adnod, yn y ffordd dwi wedi caru chi, carwch eich gilydd. Bydd mae cariad Iesu Grist fel. Hunan aberthol, amyneddgar, hael, grasol, tu hwnt i reswm. Felly, nid jyst am fod Christ wedi caru chi, carwch bobl eraill, mae'n wir, ond yn y ffordd mae Christ wedi caru chi, carwch eich gilydd felly. Mae'n gorchymyn newydd achos bod e i grŵp newydd. Yr eglwys, mae'n gorchymu newydd oherwydd yr anogaeth newydd yn Iesu Grist. Mae e hefyd yn ateb angen newydd. Sylwch bod adnod 34 yn rhyfedd iawn yn dilyn adnod 33, cyd-destun. Felly, sylwch ar adnod 33. Fy mhlant am ychydig amser eto y byddaf gyda chwi. Fe chwiliwch amdanaf ar hyn a ddwedais wrth Ryddewon yr wyf yn awr yn ei ddweud wrth i chwi hefyd, ni allwch chi ddod lle rwyf fi'n mynd. A rwyf yn roi i chi gorchymyn newydd carwch eich gilydd. Os yna hint fan hyn, bod Iesu Grist yn deud rhywbeth fel hyn neu o'r pwysleisio fe. Dwi'n mynd i ffwrdd. Gallwch chi ddim dod gyda fi. Dwi'n caru chi nawr yn gorfforol, ond cyn bo hir byddwch chi ddim yn gweld fi'n gorfforol. Byddai ddim yno yn weladwy yn eich caru chi. Carwch eich gilydd. Yn yw, dych chi'n mynd i dangos cariad Duw, nid trwy fi dangos e nawr, ond trwy i chi caru eich gilydd. Achos fo mi yn mynd, carwch eich gilydd. Nawr, mae hwn yn dod eto gyda Ioan, ond nid yn efengil Ioan, ond yn y llythyr cynta Ioan. Un Ioan, penod 4, ac adnod 11 a 2. Gai ddarllen e i chi. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Nawr, dwi'n aros fyna. Oherwydd mae hwnna'n atgoffa chi o dechrau efengil Ioan. Lle mae Ioan yn deud ag ei union geiriau yna. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Penod 1 o efengil Ioan adnod 18 os ydych chi eisiau edrych e fyny. Ond beth sydd mae Ioan yn parhau fyna yw, mae Duw y mab wedi dangos Duw i ni. Dyn ni'n mynd i gweld Duw, ond dyn ni'n gweld e yn Iesu Grist. Sylwch ar un dechrau, ond mae'r gwaniaeth ar ôl. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, os ydym yn caru ein gilydd y mae Duw yn aros yno ac y mae ei gariad ef wedi ei berffeithio yno ni.
Ac I fi mae'r awgrym yn reit glir. Bod ni fod dangos cariad Crist. Dyn ni'm yn gweld Crist yn gorfforol mwyach. Mae e dal gyda ni, ond dyw e ddim yn weladwy. Ond mae ei fod yn weladwy yn ein cariad ni tuag at ein gilydd. Mae ein cariad ni fod adlewyrchu cariad Crist. Cofio clywed tystiolaeth. A bydd wedodd y person, oedd rhywbeth fel hyn. Gwelys i cariad yw yng nghariad yr eglwys. Rhywbeth syml iawn. Rhywbeth profound iawn. Rhywbeth mae Iesu Grist yn sôn fel dwi'n mynd carwch eich gilydd. Dych chi'n dangos yn absenoldeb Crist corfforol weladwy. Dych chi'n dangos Duw a Crist wrth caru eich gilydd. Felly dyma gorchymu newydd achos bod e'n adianelu at pobl newydd. Mae yna anogaeth newydd, achos bod yn dod o Crist sy'n caru ni i gymaint. Ac mae yna achlysur newydd. Mae yna angen. Mae Crist ei hun yn gorfforol wedi mynd. A dyn ni ddangos y cariad yn weladwy wrth caru ein gilydd. Beth yw effaith y cariad yma? A dim ond gallu nodi rhyw penawdau gallai. Un, mae'n diogelu undod yr eglwys. Mor bwysig. Mae'n gallu ogi ni i adeiladu ein gilydd. Achos byddwch chi ddim yn adeiladu eich gilydd os na chi'n caru eich gilydd. Mae roi llawenydd. Dych chi wrth eich bodd cael cymdeithas gyda'ch gilydd achos bod chi'n caru'ch gilydd. Ond bydd y testun rhywbeth arall. Dych chi'n dystiolaeth i'r byd. Sylwch yn adnod 35. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb. Mae'r adnod wedi mwyn sôn am cariad at ein gilydd. Perthynas yr eglwys ei hun sy'n dangos bod ni'n disgyblion. Ond pwy bydd yn sylwi bod ni'n disgyblion? Pwy bydd yn sylwi bod ni'n dilynwyr i Iesu Grist? Bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. Nawr, dyn ni fod trio gweithio mas ein strategaeth efengylu sut dyn ni'n cyrraedd y byd a trio bod gorau gallwn ni. Ond os na dyn ni'n caru'n gilydd, mae pob strategaeth mynd i cwmpo i'r llawr. Os ydych eisiau pobl sylweddoli bod ni'n dilynwyr i Iesu Grist, carwch eich gilydd. Dim ni gan i emyn. Emyn sy'n sôn am mawredd cariad Duw tuag ato ni. Dyma gariad fel y moroedd. Ac wrth sylwi ar mawredd cariad Duw i ni, byddwn ni'n adlewyrchu'r cariad yna yn ein perthynas â'n gilydd. Cyn i ni ganu, gadewch i ni weddio. O Dduw, helpa ni i styried mawredd cariad Iesu Grist ato ni. A helpa ni, Dad, o waelod ein calonnau ac mewn dill tebyg i Iesu i garu ein gilydd. Amen. Diolch am wrando. Dyma gariad fel y moroedd, tostir ai fel y thi, twasog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio threithi glo,
dyma gariad nad anangof, tra fo'r nefoedd wen yn bod. Ar galfa Grasachar